emagondzweni Mixolo na DJ Soul Crusher. Emagondzweni Mixolo Sunning Hill ku ri na nghozi loko mi ri N1 South kusuhini le Rivonia Road sweswi endle leswaku vana ku nonoka kusuka le Abatlu Interchange na William Nicole Drive kasi Spread View ku na ku nonoka ku na ntlimbano loko mi ri N3 Northbound ku ya le Heidelberg Road exit loko mi ri na swin'wana ma hi rhumela @mngana traffic DJ Soul Crusher #AM traffic. I ku sebisa surprise hi loyi vheka suka namuntlha hlangana yena nkarhi lowani tani ntolovelo hlangana na ka suka namuntlha ku nga mvuli ku tetani surprise loko va nga ka lembe xi radio leyi taku u funa vana swa ku vika bra mina swi nga endleki loko swi nga endla tani ti endla hi nexe manje surprise mhlongo ta mashela rishile fe ka timela pulukwani man ku endleka yini vikeriwani nangutela yini mfethu rishile DJ mpukela hi fikiri mzari surprise mpukela sesikole. Right surprise hatsaka ku va na wena nakambe eka msumbunuku lowa namuntlha ha ku amukela prayer hina so vurile DJ Brian ku va na xirhami hala Polokwane hi langutela yini vhiki leri ante yesu nkhenseni ku nkarhi lowu a hi languteni maxelo exatanyana eswondzweni swa le Gauteng Limpopo na Mpumalanga katsa na Northwest Polokwane ku titimela loku mu ku vonaku ku languteriwe mpfula ka siku ra namuntlha kusukela mixo walowu ku languteriwe mpfula ku ya fika na madyambu mpfula leyi nga ta va yi karhi yi famba na rihati mpfula leyi nga languteriwa ngopfu etindhawini ta le xikarhi ta xifundzankulu xa Limpopo ku ya kwahala n'walungwini tindhawu ta Vumosina naswona mpfula leyi nga na hi matimbanyana loko siku ri karhi ri famba kusukela kwalaha na nhlekani ku ya fika na madyambu so a hi ti lemukiseni eka tindhawu ta leto kasi loko hi languta swifundzeni leswin'wana ku hava mpfula eka siku ra namuntlha eka siku ra mundzuku na hi ra vunharhu kasi ni xifundzeni ku xa Limpopo yi ta va yi karhi yi yima eka siku ra mundzuku mpfula leyi nga languteriwa hi tindhawini ta le n'walungwini wa xifundza lexiya kasi mpfula yi ta tlhela yi sungula nakambe hi ra vumune mpfula leyi nga ta sungula evuxeni bya xifundzankulu xa Gauteng xa xifundzankulu xa Limpopo na Mpumalanga kasi yi ta va yi karhi yi tlulela xifundzenikulu xa Gauteng hi siku ra vuntlhanu mpfula leyi yi nga ta va yi ri kona na ku ya kwahala ka mahelo ya vhiki va xi na vayingiseri loko hi languta temperatures ta va karhi ku sungula ku pfumela mundzuku loko mpfula yi karhi yi yima kasi kambe ku ta fika ku sungula ku hola nakambe loko hi tshunela eka mahelo ya vhiki i maxelo mani mi khomela wona eka siku ra namuntlha a hi veni na vhiki ro saseka hlayiseka mfethu ne a ni khenseni tada Kelvin Momo kam ka MLFM una babalo eka siku ro fele a xundla ku ri Kenneth Baloyi u yingiserile a lava Aporola Street Soshanguve South Extension sweswi nkarhi wa kona mixeri u ta ba tingo ri khale ka 086 2543 Leswi famba emahlweni eka swiyenge swa mabulo. famba yini bra mina siku ra namuntlha yu kasi wa namtlha nkarhi wo tsutsuma so se yi khume komba timinete ku be awara leyi u ri vito lerintshwa i yini ra Cobra lerara hina hi vulavula hi content ya ku tsakisa hi karhi hi dyondzisa vanhu wa tiva hi tsakela swilo swa so leswi yisaka vutomi emahlweni va ri yini sweswo polyamory hi loko we u rhandzana na mina na maningi na Ike na Madayisa hi karhi hi swi tiva a ni lo ku hlamusele ivi hi karhi hi swi tiva hinkwerhu ka hina ku nga ri xihundla hi karhi hi swi tiva swi nga khathaleki ku ri na wa xinuna kumbe wa xisati na la rhandzanaka na vanhu lava va vo hundza wun'we kumbe vambirhi kumbe vanhu swi yisa vutomi mahlweni polyamory hi nga lwi kasi wa u nga ngan'wa la ndzhaku nyana nte yini kasi ndo twa na n'wini ku wa wese u leha ngopfu sorry da ka yivala ka Ike ke ri ka seka va guys swi tano va ri maendlelo mantshwa kumbe ku endleka yini ke i mhaka leyi nga mahungu swinene ngopfu bra mina na sweswiwani va bula hi swona vanhu vo tala swinene ngopfu ku ri kumbe challenge swa antswa mi karhi mi swi tiva a hi nge a ku ri ka Twitter poll ina kumbe a wu vota yini kumbe shot ku na kumbexani ina kumbe ina bintsena ina na mina ni ta vota ina hayi mhaka leyi vutomi bya tshamiseka va tiva hi nga ha lwi ina ya laveka okay a hi voni leswi trendaka eka missions ene sweswo a swi trendan namuntlha ku na hasahasa njhe ku na nchumu xi rhangaka mahlweni hi matimba Thabo Bester loyi a nga mahungwini swinene
wa trenda Lucas Radebe ukona na yena na Mall of Africa kusikela imgqibela ya ri kona ya enda mixer ba cingo 08602543 with yakona hikwalaho ka inchesweni kulolongolochela sona sitrenda shi translations album yakona vele awu man rhandza cover yakona vele ikombo swipopana swin'wana swinharhu vele the Black Eyed Peas MLFM akoma dakho hey mama sita yo nukulani kujayini sokucrasha abantu bana nukujayini hey mina Phaphama Afrika-Dzonga bambasita bangu mixer eka 08602543 indlela leyo ibyakona kahle komade ngakunika tona mixer ubona ongwena ungafamba na yini indlela leyo ubacingo sweswi nomlo fulela swin'wana leswi nga tirhekana okay ya rishila Afrika-Dzonga enda tani loko nga ri na munhu vele you know u famba emahlweni wa tiva ti fambela danyama right namhla Goroza okay kumbe yele sukendeki Phaphama msheni Singendleki kungazi na munhu man. Isali japi Jane Prime. Singendleki kungazi na munhu man. Radio yaka hina lewa. Tiri pandemic yakhona iza ya ufuna ukekona NSA yatika makale ya pandemic. Loko wona hala pandemic. Pandemic. Bafana yakhona. Abafanele bayingetela bakupandemic yakhona. Lokho bakutani swisex munhu wa mina. Hayi man basusa leswa mgandaka leswa mgandaka sini khoma kahle. Ndzaka ya mali. Oh so polyamory. Ni fonele weekend loko ni mfonela hi weekend ana maybe ma celebrate a birthday ya n'wananga because xini WhatsApp-ini xi ku daddy I'm birthday today. Yawe ku trenda mo hilanda le diwan do nyenga jele le diwan se vanhu va vulavula hi dona va ku la South Africa swi tikomba ku loko munhu ana mali yo fika vo million kahle kahle ya pfula tigede ta jele munhu a huma una mali diamond va ri a tshama ka manxini wun'wanyani wa ku durha kolomu ya ka mamiliyoni ya ku hundza 15 hala Sandton endzhaka loko a ta va a baleke khotsweni ku na swifaniso swa wona nga ku White House ku kahle u tshama kahle se va ka mali ya tirha va ri loko a ri le jele a fambisa a ri na khampani ya ti-events a ri jele iya loyi kahle kahle a nga ri jele loyi a kahle kahle ne jele vito kahle kahle mara yena ve a hanya ku fana na n'wina kahle kahle ne ti hanyela ku fana na n'wina na loko a va n'wi nyiki na munghana lonene a to haxa kwalaya vana iya hi swona a ri na hinkwaswo leswi u nga swi ehleketaka hi ku ya hi swona leswi se mahungu ya hangalakisaka swona hi yena mupfinyi loyiwani mudlayi loyi a nga koti ku xava hinkwaswo ne loko a za pfinya ni vula ku i wo va xiharhi swi le ndzeka yena leswo swa ku pfinya hi ku hluleka nchumu ku va na vuharhi ka wena okay so hiye taku newsmaker of the moment eka nkarhi wa sweswi n'wana na n'wana u vulavula hi Thabo Bester loyiwani endzhaku loko ku ta va ku tiveke ku ri u lovile u tshwile a ri ejele lembe leri nga hundza so ivi un'wanyani yoloye hi ku hala Sandton xifaniso xin'wana nga xi vona karhi a xava groza ambala wiki ambi sweswi mina loko wo ya ka ma-tweets la trendaka kota swi vona na swifaniso swa endlo leyi va nge a tshama ka yona swa hlamarisa leswi vutomi lebyi va nge a ri na byona na loko a ri kwale khotsweni so u le mahungwini hi mhaka ku se swi tiyisisiwini swa ku ntsumbu lowu ya va hleketa ku i wa ye a hi wa yena so hi koho wa tiva hi leswi ti hanyela vutomi bya xiyimo xa le henhla swinene se hi leswi n'wi trendisaka vanhu va sungula ku vulavula hi ku a swi nge endleki ku na lava nga n'wi pfuna ene a ku endliwi vulavisisi van'wani va ka ku hlongoriwa hambi holobye wa vululami ka swin'wana Lucas Radebe u trendisa hi Bafana Bafana va ri hina munhu wa matimba swinene mara nga le ku tirhisiweni matiko man'wani va endla va famba hi ntila walowo ene swi loko va tirheleni va vulavula hi ku kahlekahle a hi n'wi tekeni enhlokweni na Afrika-Dzonga ene u hloniphiwa swinene eka ntlangu wa bolo eka matiko ya misava Lucas Radebe se hi yo yini leyi a hi buli nchumu loko yi nghena rivaleni leswi dyondzisaka Lucas Radebe Mall of Africa yi trende kusukela hi mugqivela a ku ri yini leswi yama Ibrahim mina we u vone yi kasi no vone vanhu va tsutsuma
Bakudala kubayana. va ku ringana switsongwana va ku ringana bra mina Brother, ndaku video loko kahle ku ri genge kwendliwa yini kwalaha kahle? va ri swi sikala ka TikTok n'wina DJ Brian mi nga na ti-teenager ta majaha hikuva ku ri tintangha ta vovon leta ti ta Mall of Africa ena ni ri le mall nampundzu mara nampundzu nkarhi wa nampundzu nga ku swi endleke ku sukela na nhlekani so va ri genge liya yi ye hi mabazi ya ku tala ngopfu va ri swi sikela ka TikTok n'we mi nga swi twisisa swa le Mall of Africa mi susinuru Ibrahim a swi va vulavula hi magidigidi ya vantshwa lava nga va tata Mall of Africa hi Mgqivela a hi swi tivi ngopfu Mall of Africa yi tshembisa hi vatsongo lavaya va busy ngopfu ni wa xin'wana xi tala ku musi ni ve ni vuwa ko Mall of Africa musi vanhu va tsutsuma va va ringana va gqoke na ku yelana so amba wena se hi leswi nga trendisa Mall of Africa ku sukela Mgqivela Phaphama eka Malamulele eka Minga ku ya fika eka Matiliyani Kamana hina 91.3 FM Munghana Lonene FM Makombandlela mahungu eka SABC ya tiyimele hawoxe a ya voyameli etlhelo ro karhi inkomo avuxeni tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya nhungu bangi ya reserve ya tiko ra Zimbabwe yi nga langutana na swikhirhi vadyuhari lava va nga xiphemu xa mphikizano wa matiko ya misava wa bolo ya milenge wa vakokwani vaxisati va vula leswaku va lava ku ri nhlangano wa SAFA wu tumbuluxa ligi ya vadyuhari maphorisa ya Cape Town ya vula leswaku ku vile na timhangu leti nga tinyika matimba to phanga mahungu hi xitalo ya awara ya nhungu hlayiseka emagondzweni mixodo na DJ Soul Ana ku jayina wena loyi hi mina se ni fikile ku na nghozi loko mi ri N1 southbound emahlweni ka Rivonia Road exit ntlimbano loko lo Sandton ku na ku nonoka ku na ntlimbano loko mi ri M1 southbound ku ya le Marlborough Drive exit kasi loko mi ri Parktown le Hutton Drive ku na ku nonoka le St Patrick Road loko mi ri le N1 northbound emahlweni ka New Road tilawa xinene ka mintekile kokwalaho ka nghozi leyi nga humelela i nghozi leyi katsaka timovha to hlaya loko mi ri N1 northbound emahlweni ka New Road tilawa xinene ka mintekile ku yime movha kasi loko mi ri N1 southbound emahlweni ka Old Fontaine Road tilaimbirhi ka mintekile kokwalaho ka ngozi leyi katsaka timovha to hlaya ku na ntlimbano kasi loko mi ri xifundzeni xa Limpopo loko mi ri R71 ku na ku nonoka hikokwalaho ka ti-traffic lights leti nga ri ku tirheni loko mi ri Ramakanyi loko mi jikela matlhelo ya le University ya Limpopo kasi na loko mi ri le Upper Lady Mall loko mi ri na swin'wana ma hi rhumela @ngana traffic @DJ Soul Crusher #AM_traffic hala ka Facebook Sylvia Boloyi u kona vele Felicia Gigana Khosa Gigana u kona na ka Facebook aske Fanisa Kubai na yena vele u ri na hina kwala Ken Hook ka ske n'wana kambe Khalanga Mburi ya Ntshava na yena vele u na hina siku ri namuntlha n'wana kambe Venus Kensi Mathebula na yena vele u na hina ka siku ri namuntlha ka ske Fani Nyiko ka Facebook hi tsakule nsuku emakorhweni ivi hi ku hlayisela wona exihundleni sweswi hi ku mbeyetela hi wona Ngabza the boss Shandla Charity Michaels, oh yeah, Siboka Pelsutan Pelaka hey, Shandla 9.4. Go for the two mega family Takasim iPhone Shaka Jaka. I'm in love with the DJ. 20 minutes to 8 o'clock after Songa Kale, Elagotono Mela in the Casa Famba Samana Man, Shandla Shanwaisa. Irishawane ekabandangu. When I must have got the Tango Bramina Graphic. Animabonang. Minimaboni no, Mara. as Africa Mapu. Wena unga ta hyela kahle mina ni lo hlaya hi wona Bramina. Oh yeah. Ibe ni ku mali kona. Yeah, mali. Yeah, malini ene mali ya mali. You woni ye malini vele. Andile. Yeah. I andile kambe lo wa ka Dlamini. Lo ka Dlamini yes. Lo anga kuma half a million. Yeah na vele. Ya lo anga wina xidondo cha Sports Star. Ya tla wina Sports Star. Athala futhi na bhuti wa yena atla wina la yani kulukumba bebhuti Themba Zwane na baba winile. Ibhuti wa yena andile Dlamini utlangela basisati ba Sundowns. No bula indlela le. Se akuwina Sundowns le. Kahle ayi khohlweni xipani Sundowns. Latikweni ne.
andele u kume 500,000 aku heleni ka vhiki ka masagwadi mina vayingisela na yena 500. wow 1 million ye swi ya le ka Sundowns ye Clorcop bana akuvote vayingiseri ku ya hi leswi swi nga fambisa xiswona ene a hi kanetani na swona ngopfu no dzwani wa swa ngu fanela na ntombi ya sa fanela vele ku ya hi mina ivilanga se xiteke a nga ri kona Thembazwana se xiteke hinkwato xikhomela laha dwana wena wow okay i mani un'wanyani loyi a ka fika a vangama votani ndi vona ku ve na team of the year Limpopo Ncuva lavani na le Limpopo loko ku endla indigenous va bala va ya bala mina u vula tano va ba Ncuva tukuna yo na ku a Limpopo loko vona masagwadi lavani minkarhi hinkwayo hi langutela vona vile ku va ka va wina minkarhi yo tala ka xiyenge xa fana lexiyani va na xiyenge lexiyani la Limpopo vele kasi ke un'wana loyi a nga wina vona nga fi kahla owe xipano xin'wana futhi nhlamarisi vana va hleketa ku banyana va nga wina ne lava phikizana na the all sevens ivi ku heta ku wina lava va rugby i va rugby loko yo okay va winile na lava nga xiximiwa hi holobye ya va hlayininyana swinene a va tele lava nga xiximiwa hi holobye swinene ngopfu a swi ri na mali na swo leswaku xiximiwa a va yi kombi ko tala swa ku xixima va vuli hambi yi ri koma mara yi tshama yi kona yi fanele va yi koma a va yi kombanga va va nyika swibokisana swin'wana vakhegula na vona va fikile n'wina vayingiseri loko kuma xinkarhana hi ta va langutanyana hi byela hi vona hambileswi mi nga swi twanyana la mahongweni mara a ku ri na ntirho wa ku pfula ni voneni bra mina a vakhegula lava swa dlaya bra mina hi mathekisini ngoveni liwani vele Victor leswaku namuntlha hi famba na mani Tirini mlamzi hi fukile Victor man ngoveni okume fanele ku ngoveni ya n'we yi kusuka kwini ya kwini yi suka ya kwini taxi ya ngoveni ya n'we taxi yi suka ka Malamulele ya a Dakar kambe kwile Hasani Dakar swi vula ni Dakar na loko mi swi tivi ne biji a ni ku Dakar swi vula Xale gonzweni va ta tiva Dakar wa matiko ndawu ya vona va swi tivi ko matiko hayi Dakar va ko vanhu kwala taxi mina vanhu kwala taxi ku nga lo wi ma kona DJ Bra va ti khome kahle man va kona ngopfu va la chuwana va byele ku biya ka radio van'wani va twa vurhongo kumbe wo nga ta mi hlamula hi tive DJ va vurhongo vike hi va hlamula hi twa mani wa ku khoma vurhongo pfuka avuxeni minjhani ba mi hembela n'wina nga mi twi vurhongo n'wina mi vulavula na DJ Brian na Conizer ka Munghana Lonene a mi khoma n'we mi right n'we a mi khomanga hi vurhongo n'we ma mani Shishonge kaGamani. Okay. Sismevisi. Shishonge. Yeah. All right. Ani nga vatwanga. Mi ra ku rungula mani mixolo. Mi nyika nkarhi ka mi twala moyeni mi rungula mativa lama mi rhandzaka. Rungula vangani. Mi lava vangani n'we? 4. Okay. Rungula 4. Ni rungula papa mina muri Shishonge ka Mphambu. Na Menia Xixongi a Pitori na Monia Xixongi a Pitori na Lloyd Ngoveni ri kota ra mina kwala Joni mi phinde un'wana kambirhi mara mi swi twini hayi a ni mi swi va phinde mani wena DJ lo sungula i Menia lo wambirhi i Monia Menia na Monia yo a ni twa nge va munhu un'we ya se mana nga etlela no i mina a twa ka vurhongo mara Monia na Menia vanhu va Xikwembu ni tshikeli se Smavis I can't mi va na vhiki ra kahle ni khensina n'wina hlayisekani ku na un'wana kusuhi na n'wina kumbe a ka ha ri na un'wana movha vambirhi na driver va kona mo va nyika foni hi va hlamula se ku tlele via bravi mara Monia na Menia avuxeni minjhani hi pfukini ho pfuxela n'wina hina valava i DJ Brian na Conizer hi le ka Munghana Lonene la a hi mi lava mani hi mi kumini namuntlha n'we ma
me tinyiko mathevula giyani. tinyiko mathevula giyani kwini nga tikulela hi kwihi ko giyani nga kula Giyani ka Mapuve. oh ka Mapuve mi la ku rungula mani mixelo hi mi kumini namuntlha Ni rungula n'wana wa mina Silas Songwani ka Mapuve. Na ripfumela Songwani ka Mapuve. Na boto wa mina Bennett Mashela ka Mapuve. Na sesi wa mina Sani ya mathevula Thembisi. inkomo mativana mi hlayiseka mbala siku ra kahle ni Kesi. mara mi ya kwini mpundzu lowu Oh, va fambile a swi na mhaka na ku twisisa ku va ya kwini engomeni yi tlheleri njhe kumbe yi kule yi famba hi ke Vikito yi nge fiki sweswi Vikito hello. yo van'wanyana avuxeni minjhani n'we Mfikile njhani? yo vita tata ngwe sasekini xama ngopfu hi n'we mani twanani DJ Brian i ngokini hi rito ra n'we ntsena hi vulavula na ma beni kotile Ni vulavula na Tracy Makamo kwa Xigama. ka xigamani xi hleki Tracy u swi cincaka tepta ra wena sasekeni okay ri sasekini zenya n'wana mali Kensini. a hi yimele sweswo wesesi i Kensini Tracy u nga rungula Ni rungula mana mina Daphne Makamo kusuka Boleni. Ni rungula na papa mina Hendrik Rambau kusuka Xitungulani. Na n'wana wa mina Jayden Ngoveni kusuka ka Xikamani. okay va nga kwati papa n'wana a no vula ku ri ti ri sasekini ntsena Kensini. va nga nyika driver phone ne yo ya ka mi ri driver o muchayeri kona se la muchayeri driver hi le booth malamza Hayi. no mimi kasi mi lo khandziyisa vaxisati ntsena Va kona. no hayi mara hi lunghini na vaxisati ayo ya mi ri kula mani n'wina siku ra namuntlha valamza Mina ni ta sungula hi vatirhi hinkwavo va Great North Transport laha ni tirhaka kona nkarhi lowu nga hundza. mi kusukini Ni sukile ni le matiko. okay Ni rungula na nsati wa mina Vasambile Ngoveni. Vana vatirhi hinkwavo va ka Malamulele Chiefs Association. twana n'wina n'we mi kahle mativana khesini milangoveni na khesini ngopfu hlayisekani Phaphama Afrika-Dzonga man kambe hetelela nga xoxa english xa bra mina u ngo ho khome timhaka we hi swona sweswo vhiki leri hayi hi ya mathekisini ro hetelela hambi ni pfukise xileswi na yona hayi vhiki leri hi lelana na yona se a hi tiphineni hi swona swiyenge leswi vhiki leri votani swinene le ka Twitter poll na yona hi lelana na yona vhiki leri man uthando MFR Souls vana Amos Namlindo the vocalist Phaphama Afrika-Dzonga ri xile 8 minutes to 8 o'clock awara yo hetelela awara ya vunharhu ya Phaphama eka mixo lowu wa siku ra namuntlha na nkhale na vhiki ra ku hetelela ra swikhedze swin'wana na swin'wanyana leswi nga kona la ka nongonoko kambe swin'wana swa swona hayi kasi loko ku ri Butmila ni vona hado hi ya na vone mahlweni wa tiva hi nghena na vona eka lembe lerintshwa ra ximali vona kanhlangana bulu ra vona na ka television hambi ka television va ba xilungu xin'wana Butmila xi huma hi tinhompfu vona Butmila kasi dyondzelisa njhani xikolo vona u twa nga ku ngo byela un'wana na un'wana ku lava hi fa hi vulavula na vona hina as you're pointing out to me, saying that in a lot of markets around the world, even advanced economies like the US, UK, many parts across Europe. Nikombela min rhumela voice message hi xilungu u nga vona siku ra kahle kona hi xi phyandasela vanhu ku
hamba wena amamkela mputmiyelani tsake ngopfu ku va na n'wina eka siku ra namuntlha hi karhi hi khensa ku va mi hi hlayisile tin'hweti to tala loko hi mi kombela leswaku mi ta ta hi pfuna la ka xiyenge lexi xa ku hi lemukisa hileswaku ku endleka yini hi ikhonomi ya tiko ra hina hi ya na n'wina emahlweni hikwalaho ka ku va wa tiva mi hi vona hi tihlo ra tintswalo mu ku hi ta endla nkarhi hi bula na vayingiseri va Munghana Lonene FM ha khensa swinene puti ya Sile DJ Canada, Sile Barole, Shekana Venkel, Phaphama. No, Kutaka hina, Kuta, itaba party ya shole, you know, I kaiti sa vayingiseri, sa vakati, kwala kota kukon, maybe, sa puna kwala. Viki rin'wana ku na mhaka leyi Reserve Bank matihlo hinkwayo ti komba langutana na kona vhele ku na kahlekahle hi nga languta ku va nga endla yini va Reserve Bank a hi sunguleni kwalayani van'wanata hi yona mhaka kulu swinene eka vhiki leri baro leyi languti kwala Pitori Bereko komiti liya ya swa timali ya bangankulu ya Afrika-Dzonga va ta va khomba meeting wa vona vhiki leri laha va nga ta va vika xiboho xa vona xa ntswalo wa timali ra vumune so ita tsundzuka i mhaka leyi nga vulavula hi yona ku talanyana a ti nge ka lembe leri nga hundza ku hi vonele ntswalo wa mali wu tlakuka swinene and ungunyana ro biha hi ku va languteriwa ku va va tlakusa repo rate nakambe eka vhiki leri 25 basis points leswi vulaka ku ri mara ku na ku tshemba vahaxi ku ri ku tlakusa loku ku nga languteriwa hi ra vumune ku nga va ku ri ku hetisela eka cycle leyi nga ka yona hi ku se ti-interest rate ti khandziyile swinene loko wo languta hi November ya 2021 I think prime interest rate a yi ri vo 7%. Mara loko se va ta khandziyisa ra vumune prime interest rate yi ta ya kwalomu ka va 11%. Leswi vulaka ku ri hina vo tala lava hi nga na ti-bond swikweleti swa movha furniture swi swo hambanahambana hi ta va hi voni installment swa hina swi tlakuka swinene eka lembe leri nga hundza so ku languteliwa ku va ta khandziyisa nakambe hi ra vumune mara ku na ku tshemba ku ya emahlweni swi nga endleka hi nga ha voni ti-interest rate ti tlakuka kusuka eka Reserve Bank hi ta lunga hambi to ka ti nga ha tlakuki a ti tlakuke ku ringana a swi vuli swa ku swi ta koteka swilo swa tika buti yo i mhaka ya nkoka swinene le DJ Khonaza ku ri a swi vuli ku va ta sungula ku ehlisa loko hi languta eka tin'hwetinyana leti taka vahlahluvi vo tala va hambanahambana va ikhonomi va ri hi nga ha no vona ti-interest rate ti ehla ntsena eka lembe leri taka so kwalaha ka vo March 2024 va ri hi khweze swi khandziya hi mhaka yini mara vhele xi xa koho kumbe hi nga xi languta hi rin'wana tihlo xi xa ene nako va ri swi khumba ngopfu hina va ku va na swikweleti bitmilani va DJ Brian swi va xanisi ngopfu mavonyoka swi khumba ngopfu mina na n'wina DJ Khonaza hayi DJ Brian a munguti wa ngo hleka loko a vulavula hi swona hleka hina mara lo hleka leswi mara mina mara wa tiva mara i yini mara kumbexani i yini swi nga hlohlotela mhaka sa ku ri ku va hi tikuma hi ri kwala nga kona so leswi va lwaka na xona DJ Khonaza DJ Brian i inflation inflation ya la Afrika-Dzonga na le matikweni mo tala kwala ku languta ti-economy ta kwala misaveni inflation yi tlakuka swinene especially last year laha hi nga vona inflation ya Afrika-Dzonga yi fika ka 7.8% yi sungule ku ehla yona hi February hi vonile ka 7 mara a yi se fika laha ka between 3 na 6% laha Reserve Bank yi lavaka ku yi vona kona so hi lexi va ringetaka ku lwa na xona laha loko hi va ti-interest rate ti tlakuka so swi vula ku ri leswiwani swi khumba swi tola hambi mabindzu ni tshemba ya khumbeka hi tindlela tin'wanyana laha ni hleketa ku ri loko ri ku tende ra ku endla phati a ri endla 14,000 se va nga kuma se loko ri landza futhi munhu a ku no na mina se ni ngetelerini tende ra mina se or hayara hi 17,000 manjeni swi nga fika kwalaha swa khumbeka inflation yi khosa swona sweswo DJ Brian la hi vonaka vanhu vo tala loko se va languta ti-inputs va ti tirhisaka so leswin'wana va swi tirhisaka mabindzu na vona swi khandziyerile leswi vulaka na vona ku va va continue ku provide service leyi va nga na yona
va fane va tlakusa nxavo wa kona so swi khumba swilo swo tala hikokwalaho reserve ku yi nga tshiki inflation leyi yi rhana ya henhla swinene because swi nga kavanyeta swo tala ka ikhonomi so ku tlakusa loko hi ku vona ka ti-interest rate i ku ringeta ku lava ku hungusa yona inflation leyi hi vonaka Wona ikhansini ngopfu kwambe na hina mativana la khansana la hlayitsaka futhi loko ava hi ranga na ku ya mahlweni ndlela ka maitsundzuxa hi leti na leti yana mahlweni mtshame yimela kahle ka mtshana xilungu le ene na mafurha ya yehla nyana eka n'hweti leyiwani va yehla hi 1 cent na 2 cent mativa dako wa ni lava kena ku langutisa 1 cent yeah 1 cent na 2 cent ka petrol mara diesel ya ntswanyana 60 cents oh yeah diesel lifestyle Casino galad. Inkomst meine Wahl. Papa Afrika Dzonga ile wale Justin Bieber. Peaches. Afshe. hlayiseka emagondzweni mishodo na DJ Soul Crusher. Utaka selfie ngani se? Mina. Teka selfie za tafika uma 70 Mara na the post ande. Mara na the post. Long to so. Soul Crusher utaka the post. Yena ka tweet. The selfie ta of ta 170. DJ. Kada ka se fana teka phone. Ewa transa na nkarhi na wona. No, mfana hi teka phone leyi. Ata na muta swin'wana. Yeah. Mara DJ. Wa teka shem. Kuvelani vagodzweni xivike xo hetelela Boxback kuna ngozi loko mi ri N17 Worst loko mi sefika le Osborne Road kuna nonoka kusuka le up 21 four ways kuna movha leyi nga yima loko mi ri N1 northbound lomi sefika le William Nicole Drive Ntlimbano hi lowukulu kasi loko mi ri Vereeniging nakona kuna ngozi loko mi ri R59 North loko mi sefika le M61 nakona ku ve na ku pfaliwe gondzo ringetani ku va mi papalata R59 mi tirhisa R82 North kumbe xani mi tirhisa ndhawu yin'wana leyi mi kota ku tirhisa yona Woodmead kuna ku nonoka hikokwalaho ka ngozi leyi nga humelela loko mi ri M1 North loko mi ri M1 South loko ma ha ku hundza le Woodmead Drive kuna ku nonoka kusuka le Ellendale Road Ntlimbano hi lowukulu loko mi ri ka ndhawu yaleyo kasi hikokwalaho ka ngozi leyi nga humelela i ngozi leyi katsaka timovha to hlaya loko mi ri William Nicole Drive le N1 northbound kuna ku nonoka ntilo wa xinene ka vinyitekile hikokwalaho ka movha leyi nga yima ti-traffic lights ti tirhe ka tindhawu to hlaya loko mi ri corner N1 na Malbongo Drive na loko mi ri corner Malbongo Drive na President Forshire Drive xikan'we na le corner N1 na BS na Jet Drive exifundzeni xa Limpopo loko mi ri a Ramakanye R71 ti-traffic lights ti le ku tirheni ti tirhi na loko mi ri a Paledi Mall hikokwalaho ka ku kaviteka ka mphakelo wa gezi loko mi ri na swin'wana ma hi rhumela eka nangona ku wa khoma ndlela iqolani le khene ku Facebook Twitter na Instagram ku hashtag PM Traffic Mkhacani Chabalala yin'wana va yingiseri va hina vhele na hina siku ra namuntlha i siku ra yena ro velekiwa hi Mkhacani vana na siku ra kahle swinene ngopfu ka siku ra namuntlha u suka le holofon ni tshemba mfethu u ta va kahle siku ra namuntlha ku ta tekela vambirhi vanharhu nhlokweni hala Siku ro saseka, Mkhacani. kahle bra mina ya loko ni ku na ku tirha sungula a ri ku mzake mbulu au okay ni vona va kha va bula na yena mzwakhe ku hela loko ka vhiki ka thelevhixini ya so Mkhacani na mzwakhe vo fambe vo leswi a nga tshamisa xiswona laha mara okay a un'wana na un'wana na loyi a fanaka na yena wo fana na mani rami a ndi n'wi tivi ku ngo va ku ri na loyi a navelaka ku hi nga va hi fana Masana Joey yo na yena vhele wena u yingiseri la ka Phaphama la ka Facebook ka siku n'wana kambe lo nga yingisela la ka Facebook i manike i mani loko nga ri na Thembi Nkuna ke si Thembi ko sa u yingiseri ka siku ra namuntlha ka sweswiwani eka siku ma top 10 nge to na vhele makoro yeru ka siku ra namuntlha yavise ku yini suku leyi hi tsavule nsuku emakorhweni ivi ku hlayisa mani swi tivi ku school veti swi vula mara siku ri simeka na mandi swi tivi ene hi ri tlange swinene kwala ku fambeni ka vuhasi bya hina hi tlhe hi ri tivisa so Arthur ini school veti na School veti? yeah school Bon. veti hey bana Phaphama Afrika Dzonga top 10 imekulunga Afrika Dzonga dzaka leswi Afrika wa vulavula 12 to 1:30 ninhlekani exikarhi ka vhiki na khalanga Pet Matebula hi ku loko ku ri kene indeed swilo leswiwani va swi vulavulaka swa vaendzi lava le Afghanistan a va lavi ku ya USA why consulate ya USA ku le Kabul yi nga endlangi special visa xidlodlo lexi lahlekeriwe hi matimba leswi vulaka ku ri moya wa xona wu ta va wu karhi wu hungutekile kambe loko hi languta hi sayiti ra mpfula ya ha ri kona swinene swa boha nhlamulo
yi ta kumeka. MMC a jikajika na maphorisa a famba kha cheka hi muti hi muti ku ri mati ya huma na i ndlidi ya huma swilo leswi a swi zanga swi nga teka na 2 weeks a hi ri na group ya voho loko ku ya hela masiku mambirhi swi ta va hi blokile laha ka group liya hi fanela ku hi vulavula koho. Leyi i Afrika wa vulavula. Ile top 10 ile yalandzela top 10 hi swona February ka sakram ro hetelela nayo You hear a high five. Oh yeah. Oh. High five. Okay. Bona. Wena. Hey. Abaida. Yeah. Amba now. High five le yampam. High five. Oh yeah. Bona. Yeah. Kambe eka fikleriwani ya Korsela, khumera swilo ya khumera swilo ya eka siku namuntlha hi languta khumera swilo leswi vanhu va swi tshembaka kambe ku nga ri ki ntiyiso. Okay. Ya xa ku sungula i ku nhonga na yi hanya siku rin'we a hi ntiyiso va ri ya hanya masiku yo hlaya ku fikela ka malembe. Ya no vone manje ye nga va ri na malembe jikurile this that loko ndo ndo ya hi brother nga a jilave jeto xa vumbirhi ntalo na madokodela kambe na me ndi yo swi kuma kwalani endla vulavisisi swa ku xirhami xi vanga mukhuhlwana na swo va ra hi ntiyiso va ri mukhuhlwana wu vangiwa hi virus. Loko hlangana na virus u ta leyi vangaka mukhuhlwana bara hi swona ko va vito leswaku you have a cold a hi swi vuli leswaku xirhami xi ku vangele mukhuhlwana how can a virus cause a syndrome tintlhari ta le vuxeni loko ni karhi ni hlaye matsalwa ya ku tala ngopfu hi swilo leswi na tintlhari ta le vuxeni ni hlangane na tona va ku hava loyi a nga a swi kona la ka leswi ni nga swi lulamisa va ri ku hava loyi a nge ti-wise man a ti ri tinharhu va ri a swi tshama swi vuriwa ku va ri vangani a va vulangi wa va ri vangani ne a nga vulangi ove ya bibeleni ke ha ha ri ka moya wa bibele swin'wana leswi va nge ha swi tshemba ku nga ri ki ntiyiso va ri muhandzu wa le xikarhi lowu nga dyiwa hi Adam na Eva a ku nga ri apula vele hina Sunday school hi dyondza swa ka ku ri apula na namuntlha hi la ku ta tshemba swa ku a ku ri apula kambe va ri a ko va nsinya wa vutlhari leswi DJ Brian wa le xikarhi ka ntanga wa Eden okay swin'wana leswi va nge vanhu va swi tshemba kambe a hi ntiyiso i ku misisi na minwala swi ya swi kula na loko hi lovile naswona va ra hi ntiyiso sweswo swa yima swa yima naswona okay ya a swi ta kuma swi hi tlhavatlhava kwala sumile handle kwala ku fambeni swi tlhava ma tlhava hina vafambi hi milenge 6 feet down bramina loko nga swi yimi bramina u vula ka bramina u nga tshika mafi va wisa wena swin'wana leswi va nge ha swi tshemba ku nga ri ntiyiso i ku chukele loko vana va ri dya ri va nyika matimba se va siringa va ri chukele a ri yelani helo na matikhomelo mara matimba woke sweswi vulavula hi vatsongwana ku se va ta va na matimba se va siringa va ri hi swona a ya va nyiki matimba vana lava u vula matimba ya chukele sweswi swi nga endleka va nga siringi mara va ri matimba va ri na wona a ni swi tivi mina ni ku byela leswi ni nga kuma swona ntsena okay kasi swin'wana leswi va ngena swona a swi tshemba ku nga ri ntiyiso i ku kambe lo mfana hala ka n'we i ri mfana ne a bushi lo mfana ri mfana chameleon ya va ri swin'wana leswi va nge ha swi tshemba i ku lo mfana ri cinca mihlovo ri fana na wehe mara loko ri kusuhi na rona kumbe ri cinca mihlovo ri fana na la ri nga kona va ri ku va ri tumbela ri nga vonaki va ri a hi swona mina ntiyiso wa swona yingisela ra cinca mihlovo mara a ro tumbela va ri ro va ri ti horisa ri ti cool down loko ku ri ku na xirhami ro va ri ti kufumeta a ni ri la ku dlaya loko yena ri fana na hembe ya mina ku va a wu rilela yi a ku va hi ri tiriso ri langana ya mina hembe so va ri va ro ti horisa kumbe ri va ri bula na malomfana man'wana so swi nga endleka swi nga endleka ri ri ku mabyeleni ku ku na nghozi tumbelani ya ku vuriwa mina ni ku nga mbala hembe ku vuriwa wena u nga kusuhi na rona bra mina ni rila man a swi ni chavisa so hi mhaka ya ku ro tumbela ya
kasi swin'wana va nge ha swi tshemba naswona a hi ntiyiso i ku swakudya loko swo wa u hatla u swi teka ku nga se hela 5 seconds swi hlayisekile ve a hi ntiyiso loko swo ze swi wa hansi swi thyakile yeah okay swin'wana va nge a hi ntiyiso bra mina i ku switulu swa le toilet swi na ti-jam to tala ngopfu ve ti-toilet leti ti basisiwaka a ti na ti-jam to tala ku hundza cellphone ya wehe i cellphone ya wehe nga na ti-jam to tala ku tlula switulu swa le toilet so hi swona swo hetelela ka top 10 ku munhu i lava 8 wa ti-glass ta mati hi siku ve naswona a hi ntiyiso swi nga endleka u va u lava ya ku tala ku tlula 8 swi ya hi miri wa munhu na ku munhu i na migingiriko ku fikela kwini kumbe u va u lava ta le hansi ka 8 ku nga leswi DJ Brian a lavaka swona loko u ri lolo ku nwa 8 swi na ntirho mara loko u ri ku gingirikeni u nga lava 8 no tlurisa swa twala brave basi munghana rukanani na rhandza risimu leri ngopfu xipembelani sisters storyteller yes inqambi ikona ya risimu leri oh man hayi va munghana rukanani xipembelani sisters ka Mugana FM komandela mi rhumela ti-voice note na school vate va yi hlamurini brahmin va yi hlamusela ku ni kahle kahle swi vula yini loko swi ta eka vuhaxi la hi le vugimamusi Munghana Lonene FM makomba ndlela loko ehleketa leswaku a wu nge fikeleli vuyimeri ehleketa nakambe Clientele Legal yi endla leswaku vukorhokeri bya xinawu byi fikeleleka eka wena hi na ntlawa wa vayimeri etikweni hinkwaro ku pfuna wena SMS Munghana eka 43971 yaleyo i Munghana eka 43971 tani ta ku fonela Clientele General i vaphakeri va ndzindzakhombo ka nkarhi wa vutomi na FSP lava nga le nawini ku tirha tihakelo ta ntolovelo naswona ku na swipimelo Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku haxela minongonoko leyi nga voyameriki etlhelo ro karhi hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambana ka wona kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi hi sweswo vhele mingiseri twana ke hi sungula lani bra mina ka mhaka xitichi DJ Brian na Sesconizer school vate i ku pfula space i ku pfulela na space ngopfungopfu loko vanhu va ri ka ntlawa va rhendele ndhawu yo karhi kumbe lava tlhelaka va tlanga kona madayizi ku nyiketana space ku un'wana a kota ku tirha kwalana ni pfuleleni space ni pfuleleni ndlela va vula yona e-school vate inkomo vaxi va mina vo saseka krisimati Abel Masanto ka chava inkomo wa tiva na was brown man mangela mana maxindzo hi pimandeka kwini mina ka xitima xa mihleketa ka siku ra namuntlha a lava ku hina vatswari a hi tshikeni ku rhumela vana va hina hi va nyika makhadi na tiphini va hi tekela mali va ha ri lomu ti-high school siku rin'wana hi ta rila hi kolola vatswari hi ta rila hi oma na hlambanya va mihela mona swi nga leswiwani loko vana hi va rhandza a hi va nyikeni mali kunene na ti va hi ti-akhawunti va nyika makhadi va teka mali ka ti-akhawunti ta hina Mr thank you okay se va komba njhani mali na okay Barole Khonaiza na DJ Solokhasha kwalano ka xitimela xa miehleketo namuntlha vafana va nyumisa mani kahle vito leri vona ri fane ri cinciwa ya va vitana ti-African Lion yo kola yona va swi twisisa nyana na ti-lion a ti na mhaka vafana hayi sana mi hlamusela ku hambana ti na tharanga tin'wana African Lions DJ Brian Mama Khoni DJ Soul Crusher hi ri bye eka swiyenge swin'wana leswi swi endlaku hi tshama hi nyanyukini hi tshama hi tlharamukini hi vula ku Phaphama tanihi vaakatiko tanihi valandzeri va Phaphama hinkwavo ni ri Munghana Lonene i radio a hi na radio yin'wana yi tlulaka a Limpopo ni vulavula sweswi Limpopo sweswiwani hi yona radio yi ri one yi fambaka mahlweni na hi va yin'wana se ni ri khomisani sweswi vahaxi va mina mi ya mahlweni ku ze va nga mi cincangi va swi vona ku ma hi phaphamisa i combination yin'wana ya kahle ngopfu ka xitima xa miehleketo i Vuks Mavukuvuku a vona ku sweswo inkomba haxi tshama vukuvuku Khoni xikan'we na DJ Soul Crush eka xitimela xa miehleketo eku tsundzuxa vakhandziyi mani lava loko u suka eLimpopo ya Gauteng ku na buku leyi va hi nyikaka yona ku hi tsarisa vuxokoxoko bya hina laha a hi ringeteni vakhandziyi hi tsarisa
vuxokoxoko lebyi nga ntiyisweni ku ri loko swilo swo endleka swin'wana la magondzweni va kota ku tirhisa vuxokoxoko lebyiyani hi vuenti. Inkomo DJ Brian enyikolweni va loyi kusuka kwala Polokwane ekaya le ka Mahatlani. Vahaxi mi va na siku ra kahle. Se wa n'wi byela lowu nga n'wi tsala laha ku ri ni tsale wena kumbe a swi na mhaka no n'wi tsala ku ri kasi ku tsariwa munhu un'wana the next of kin sweswi ni ngo tsala wena u n'wi tsala mina se no one phone lava ku ri ku wena Brian no ku ve na nghozi ni va ku ri va ni byela mara na hambi ni nga ku byelanga a ni ta tsala lweni ni swi tivaka ku ri loko va n'wi fonela ngehla mali ni ku va ni n'wi tivi okay van'wani va nga vula ka va n'wi tivi hayi u nge n'wi tsali munhu wa ku tani swi serious leswi ya Brian loko u tsala ledi ni vula ku hongonyi wena u swi vona njhani vota eka Twitter @Phaphama MLFM kasi wa u rhandza ku niyeta uzanghena hongonyi na homi okay alright a hi tsundzuxi vaseketeri va ntlangu wa bolo hambi ku nga ri vaseketeri va ntlangu wa bolo maAfrika-Dzonga leyi a tinyungubyisaka hikuva hi rhurhela matiko ya man'wanyana ku ri ku na mitlangu ya vakhegulakhegula le nkowankowa hi ku ya hi rito ra Beka Ntsanwisi ku na 16 wa swipano leswi swi nga ta va swi ri karhi swi phikizana swa ntlangu wa bolo wa vaxisati lava va nga riki va vana vatswatsi va nga ta va ri karhi va tlanga kusuka ka matiko ya ku hambanahambana Brian mina so loko hi ri kusuhana na le nkowankowa a hi yeneni hi ya va seketela a ni la ku ta hi ku hatlisanyana ni vona swipano leswi a swi nga kona lahaya ku na Grenis International okay ku na vakhegula Mbombela Gogos va kuma Afrika-Dzonga vele L'Expressas FC va le USA va le ka Joe Biden inaka kuna Kurumana Vilos va Mozambique inaka kasi ke kuna Fetus Atos Age kuna va France inaka kuna Consha Magogo Stars va ku Zimbabwe kasi ke kuna Glory Gogos na Tembisa Gogos va kusuka Afrika-Dzonga kasi ke kuna Eduardo Mondlane FC usuka Mozambique na bona vele kasi ke Breakers va USA le ka Joe Biden kasi ke di Khoshigadi FC va Afrika-Dzonga Mpumalanga Gogos na bona vele basuka Afrika-Dzonga kasi ke mangana kambe Florima USA kasi ke Northern Stars FC va USA kasi ke Yasa Grenis FC va Zambia Afrika-Dzonga na bona kasi ke na KwaZulu-Natal Gogos kumbe KZN Gogos va Afrika-Dzonga hi van'wana lava nga kona vele kasi ku na namuntlha bra mina a yeni ya va seketela hina hi nga le kusuhana opening ceremony yin'wana ya xiyimo xa le henhla Brian mina yin'wana ya ku nga ki ya ti-olimpiki yo saseka swinene ka siku lera ra tolo yi kona mitlangu leyi ya ku fikela T29 ku ri Mondlwane Brian a hi fambeni Twitter poll ya hina namuntlha hi khensile se Richard ku hi ringanyetela Twitter poll leyiwani swi ku khoma njhani ku foneriwa hi video call u nga yi langutelanga loko ku ri ku munhu a mi va rhandzani a wu yi langutelanga a wu byeriwanga 39% va rava vileli swi ya hi vuxaka lebyi hi nga na byona 25% va ka na switsanana loko ku ri ku nda ku tiva a ni vileli mina o ta n'wa mi vileli 20% hi voteka a ni swi laha a wu votanga kona ka siwe ni votele ka ku ri swa hi vuxaka a ni swi laha na mina vanhu nga kombela mina ku komba hi hlamula Twitter poll Brian u nga yi langutelanga ya kahle a swi endliwi 16% va vote kona ai vai bra mina sangana mzuku Soul Crush inkomo swinene sangana mzuku ro fanaka Phaphama Afrika-Dzonga peace love and happiness ai shayina mbakale Papa vele malungs on deck shayina